Sabar merupakan inti Islam dan iman. Ujar Sayyidina Ali mengatakan, "As-sabru minal umur bimanzilatir ra'si minal jasadi." Sabar itu dari perkara-perkara sama halnya kepala daripada jasad. Jadi jasad manusia itu kepala itu sabar. Semua ajaran agama berpangkal pada kesabaran. Sabar adalah kemampuan untuk mengendalikan dan memaksa nafsu melaksanakan ketentuan syariat. Ini dimaksud sabar, memaksa diri supaya mau melaksanakan ketentuan hukum-hukum Allah. Oleh para ahli fikih dikatakan bahwa sabar ini kadang-kadang hukumnya bisa sunat, sabar ini hukumnya bisa makruh, sabar ini hukumnya bisa wajib, sabar ini hukumnya bisa haram. Tergantung apa nang disabarinya. Sabar dalam menghadapi musibah, sabar dalam meninggalkan yang diharamkan Allah, sabar dalam melaksanakan perintah Allah. Nah, ini sabar nang wajib. Dari satu sisi, sabar bersaudara dengan syukur. Ada sabar, ada syukur. Dan dari sisi lain, sabar adalah syukur. Sebab tanpa sabar, syukur tidak akan sempurna. Kita kada akan bisa bersyukur kalau kada bersabar. Dan bila kita kawa sabar, syukur. Nah, jadi iya syukur, iya sabar pada satu sisi. Kita dapat musibah, sabar. Nah, syukur kita kawa bersabar. Coba jaka kada sabar. Nah, jadi syukur itu ialah sabar dalam satu sisi, satu keadaan. Dan barang siapa bersabar, berarti dia telah bersyukur kepada Allah atas nikmatnya yang dikaruniakan kepadanya. Kalau kita tuh sabar, itu karunia Allah nang sangat besar. Kita kawa bersifat sabar, itu karunia Allah yang sangat besar, nang wajib disyukuri. Jika dalam dirimu terjadi pertentangan antara kepentingan nafsu dan agama, kita dihadapkan kepada dua perkara. Satu sisi menyenangkan terhadap nafsu kita, tapi di sisi lain dilarang oleh agama. Nah, ini kerap kali kita temui dalam kehidupan. Ini nyaman, cuma hukumnya haram. Ini untung, cuma hukumnya haram. Nah, di situ ada dua kepentingan, nafsu dan kepentingan agama. Berpakaian contohnya, memakai ini bagus banar, disenangi, cuma hukumnya haram. Nah, apakah kita umpat nang hukumnya haram ini atau umpat nang nyaman nafsu ini? Jika dalam dirimu terjadi pertentangan antara kepentingan nafsu dan agama, kemudian kamu utamakan kepentingan agama, maka kamu telah mencapai makam sabar dalam masalah, dalam permasalahan tersebut. Ada gawian yang menguntungkan, cuma dalamnya ada riba. Ini ngalih mencari duit, nah untungnya macam ini ganalnya, tetapi ada ribanya. Nah, di situ dua kepentingan dalam diri kita. Kepentingan nafsu nang handak banyak dapat dunia, kepentingan agama nang mengharamkan. Bila kita kawa menahan diri kada maambil itu, berarti kita sudah sabar dalam masalah tersebut. Di dalam kitabnya yang mulia, Allah Ta'ala berulang kali memuji kesabaran dan orang-orang yang bersabar. Begitu pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para ahlillah, para aulia-aulia Allah. Kada sedikit perkataan-perkataan mereka yang memuji sabar dan orang-orang yang sabar. Macam kesabaran. Secara terperinci sabar ada empat. Pertama, sabar untuk tidak bermaksiat dan tidak memenuhi keinginan syahwat. Ibnu Abbas mengatakan, kalau kita mampu sabar yang ini, kita dapat nilai dari Allah 900. Dapat angka 9. Kawa menahan mata daripada melihat nang haram. Kawa menahani, berarti kita sabar dalam hal meninggalkan maksiat. Nah, dapat 900. Kawa menahan diri daripada memakai yang dilarang Allah. Kawa menahani, dapat 900. Takumpulan kawan-kawan bapandiran, kada terasa muntung si A menggibah si B. Nah, muntung si C menggibah si D. Kita sadar. Nah, padahal kita banyak banar bahan sagan menggibah orang nih. Cuma kita kawa menahan muntung, jangan sampai baungap umpat menggibah. Kita tahani muntung. Nah, sabar dalam hal melakukan tidak bermaksiat. Sabar untuk tidak bermaksiat dan tidak memenuhi keinginan syahwat. Kedua, sabar di dalam melakukan ketaatan. Sembahyang, puasa, membaca Quran, zikir. Ini diperlukan kesabaran. Bila kita mampu sembahyang disertai sabar, membaca Quran disertai sabar, zakat disertai sabar, puasa disertai sabar, dapat nilai dari Allah 600. 600. Para ulama mengatakan, setiap taat yang kita lakukan itu memerlukan tiga kesabaran. Supaya taat nang kita perbuat ini menjadi baik. Sabar sebelum melakukannya, sabar sedang melakukannya, ibadah tadi, sabar sesudah melakukan ibadah. Nah, ada tiga. Sabar sebelum taat. Sebelum taat itu dituntut sabar. Sabar dari apa? Sabar daripada hal-hal nang merusak taat. Jadi sebelum kita ibadat, kita benar-benar Menyabari hati, menyabari diri, jangan sampai ada handak ria. Nah, jangan sampai ada ibadatku ini dengan tujuan dunia. Jangan sampai ada ibadatku ini dengan tujuan minta puji manusia. Nah, menahan itu, sabar sebelum melakukan ibadat. Setiap kali kita melakukan taat, apalagi taat nang jahriyah, taat nang terang-terangan, pasti ada bisikan-bisikan setan untuk ria. Taat nang kita lakukan di tengah orang banyak itu kada bisa lepas daripada bisikan-bisikan untuk ria. Nah, kalau kita mampu menahan, jangan sampai bisikan ini terjadi, mampu menahan ria, berarti kita sudah melakukan sabar sebelum taat. Nang kedua, sabar ketika taat. Nah, sembahyang contohnya. Sembahyang itu kalau kita handak khusyuk, diperlukan kesabaran nang luar biasa. Kalau kita kada sabar, kada kawa khusyuk. Nah, kaya apa menjaga hati kita supaya jangan lepas dari apa nang kita alami saat sembahyang itu? Ini bukan main sulitnya menjaga hati. Kita mesti sabar. Umpamanya, "Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanyar ingat, "Eh, tadi aku Ar-Rahman, kemanakah hatiku?" Diulangi pulang, "Ar-Rahmanir Rahim." Mesti sabar. Nah, ketika beribadah, sabar daripada hal-hal nang membuat kita lalai hati daripada apa nang kita gawi, apa nang kita hadap. Nang ketiga, sabar sesudah melakukan taat. Sabarnya napa? Sabar daripada membuka, maungkai taat. Ini perlu kesabaran. Kalau kita kada sabar, ya taungkai. Aku hatam Quran bulan puasaan tadi 10 hatam. Bulan puasaan tadi aku memberi makannya 1000 urang. Akibat kada sabar lalu taucap. Nah, padahal itu perlu kesabaran untuk menahan, jangan sampai amal kebaikan yang kita lakukan itu kita kisahkan, kita buka. Perlu kesabaran. Mungkinnya ada kawan nang dahulu bakisah, "Aku Ramadan tadi kawa lima hatam Quran." Ada saurang 10 hatam nih. Uma gatal banar muntung tuh handak baucap sampai 10 tuh jua. Nah, dituntut kesabaran. Jangan sampai kita membuka apa nang ibadah kita. Nah, jadi sabar dalam hal taat ini, sebelum taat ada sabarnya, waktu taat ada sabarnya, sesudah taat pun dituntut jua sabar. Ketiga, sabar dalam menghadapi musibah. Sabar dalam menghadapi musibah. Bila kita kawa sabar dalam menghadapi musibah, itu dapat nilai dari Allah 300. Dapat derajat 300 derajat. Jadi ini menunjukkan apa? Menunjukkan bahwa sabar menghadapi maksiat paling sulit. Sabar dalam melakukan taat sulit. Sabar menghadapi musibah lebih inting sulitnya daripada dua perkara nang di atas itu. Makanya Allah memberi nilai sedikit. Nang kaya apa sabar dalam menghadapi musibah? Para ulama mengatakan, sabar dalam menghadapi musibah itu ialah meninggalkan jaza, meninggalkan keluh kesah. meninggalkan keluh kesah. Artinya kesal. Kesal. Termasuk keluh kesah ini gerunum-gerunum. Aku malam kada kawa guring, makan kada kawa, umpamanya. Nah, itu termasuk keluh kesah. Bila kita diberi Allah musibah, sakit umpamanya, lalu kita gerunum-gerunum demikian, termasuk keluh kesah. Dan itu ngarannya kada sabar. Termasuk kada sabar jua, wasyaqqil juyub. Nah, merubik-rubik baju, menampar-nampar pipi, menampar-nampar batang paha, menapak-napak mija, menawakakan piring, cangkir, itu termasuk bagian daripada keluh kesah. Kita dapat sesuatu yang menjingkilkan kita. Nah, kita dapat sesuatu yang menjingkilkan, baik itu sakit, baik itu ucapan orang, baik itu dari mana pun datangnya, kita jingkil, ada piring, tawakakan piring. Nah, ini sudah keluh kesah. Ini sudah di luar daripada sabar dan hukumnya haram. Keluh kesah. Dan lagi termasuk nang menghilangkan kesabaran jua adalah taghyirul adah, merubah adat kebiasaan, min malbasin wa mat'amin wa ghairihim. Merubah kebiasaan, baik itu pakaian atau makanan atau lain sebagainya. Begitu dapat musibah, lalu bapakaian serba hirang, umpamanya. Nah, ini tanda bahwa kada sabar. Begitu dapat musibah, begundul. Di luar kebiasaan. Begitu dapat musibah, berbuat hal-hal nang menunjukkan kesedihan, menampakkan kesedihan. Nah, itu di luar sabar. Orangnya katuju baju berasih, katuju baju baik. Begitu dapat musibah, baju unyak, baju buruk dipakai. Nah, ini menunjukkan bahwa dia keluh kesah, bahwa dia kada sabar. Nah, di luar kesabaran. Memang ada disuruh seseorang itu begitu menerima musibah, dia merubah kebiasaan. Itu ada diwajibkan lagi, yaitu ihdad. Nah, ihdad ini artinya berkabung dalam hal kematian suami. Nah, ini diwajibkan dia merubah dari kebiasaannya. Bini, seorang bini-bini, mati lakinya, kematian laki. Si bini-bini ini dituntut, diwajibkan oleh agama berihdad 4 bulan 10 hari. Ihdad, berkabung total 4 bulan 10 hari. Nang apa-apa baihdad itu? Kada boleh memakai baju. Si bini-bini ini kada boleh memakai baju nang diwarnai, nang dicelup dengan warna. Macam sasirangan, batik, itu baju nang dicelup dengan warna. Lain baju nang diayam lawan banang-banang, nang dari banang-banangnya sudah babalang-balang, itu lain. Jadi orang nang kematian laki itu, satu, kada boleh inya memakai pakaian nang dicelup untuk mewarnai, meindahi, membagusinya. Kada boleh itu. Nang kedua, orang nang kematian laki itu kada boleh total berminyak harum, baik malam atau siang. Bahkan kada boleh mandi bersabun harum. Nah, ini disuruh merubah pada kebiasaan. Baik malam, baik siang, baik itu minyak harum atau makanan-makanan nang harum, kada boleh jua. Nang ketiga, bini-bini nang ditinggal wafat suaminya itu kada boleh berpakaian hiasan kecuali malam. Nah, maksudnya di sini bakakalung kada boleh, bautas kada boleh, walau tambaga utasnya kada boleh, babunil kada boleh, bagalang kada boleh, harus dilepas semuaan di siang hari kecuali malam. Nang keempat, kada boleh bacalak mata. Siang malam kada boleh orang nang kematian laki itu bacalak mata dalam 4 bulan 10 hari. Kada boleh berminyak rambut, baik nang harum atau nang kada harum. Kada boleh berminyak rambut. Haram. Arti kada boleh di sini adalah haram. Dan haram menghiasi mukanya dengan pupur atau lain sebagainya. Gincu, pupur, apa? Haram dalam 4 bulan 10 hari. Dan kada boleh orang nang kematian laki itu bapacar kuku tangan atau batis atau nang lainnya. Nah, jadi kalau orang nang dapat musibah kematian laki, ini disuruh inya merubah total keadaan kebiasaannya. Kalau kita kada boleh macam itu dapat musibah, kecuali bini nang kematian laki. Di sini Allah menunjukkan kepada bini-bini, artinya betapa besarnya hak laki ini. Nah, betapa besarnya hak laki ini di sisi Allah, di mana begitu dia inya mati, nang bini kada boleh sedemikian rupa. Keluar rumah tuh boleh aja untuk ada kepentingan, nukar apa boleh aja. Cuma asal jangan nang kayak tadi. Nah, kalau kita kematian anak bakabung macam itu, kada boleh, haram kita. Kalau bini-bini kematian laki itu wajib. Jadi nang mengeluarkan kita daripada sifat sabar, keluh kasah. Keempat, sabar untuk tidak mengadu kepada makhluk. Kalau kita mengadu kepada makhluk terhadap musibah nang kita terima, sudah kada sabar lagi. Mengadu. Mengadu lawan siapa jua pun, lawan doktor kah, lawan tabib kah, mengadu musibah nang penyakit nang ada pada diri kita, sudah dikatakan kada sabar dan berdosa mengadu kepada selain Allah. Jadi umpamanya kita kena penyakit, contoh penyakit. Nah, penyakit ini jangan diaduakan kepada siapa jua pun. Nah, di dalam bahasanya syikayah, mengadu. Walaupun lawan doktor kada boleh kita mengadukan penyakit kita. Kalau bekisah boleh lawan doktor. Bekisah, aku doktor sakit ini, sakit ini, bekisah, kada mengadu. Jadi ada beda sedikit antara mengadu dan mengisahkan. Napa bedanya mengadu dan mengisahkan itu? Kalau mengadu itu, begitu kita ucapkan ada perasaan lapang, itu tandanya mengadu. Kita ini ada menderita musibah. Begitu kita ucapkan, rasa ringan ada, itu mengadu ngarannya. Kalau kada, itu mengisahkan. Nah, kalau mengisahkan boleh aja, kada jadi masalah. Nah, kada termasuk mengadu jua orang betakun, "Ikam sakit napa? Lawas kada talihat nih." Nah, itu orang betakun. Kita kisahkan, "Aku sakit ini," bukan mengadu, karena betakun dikisahkan. Nabi Ayub, Nabi Yakub, Nabi Yakub alaihissalam mata buta, awak bungkuk, kalawasan menderita macam-macam musibah. Datang kawan sidin, ujar nang kawan, "Wahai Yakub, napa ikam mata kada melihat, awak bungkuk, kenapa?" Ujar si Yakub, "Aku mata ni buta karena kehilangan Nabi Yusuf, kehilangan anakku Yusuf. Sedangkan aku bungkuk kehilangan anakku Bunyamin." Datang Jibril kepada Nabi Yakub. Ujar Jibril, "Hai Yakub, engkau kada boleh mengadu kepada orang lain. Engkau kada boleh mengadu." Nah, ujar Yakub, "Aku kada mengadu lawan ini. Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Itu kan Quran. "Innama asyku bathi wa huzni ilallah." Aku mengadukan ini kepada Allah aja, bukan kepada ini, inya betakun. Kita kisahkan. Nah, itu contoh penyakit. Nah, musibah-musibah lain pun kaya itu jua. Kalau mengadu lawan bekisah tu ada beda. Nah, kalau bekisah itu kada mengeluarkan kita dari kesabaran. Ahmad ibnu Hambal suatu hari garing. Nah, garing. Lalu sidin pergi ke tabib. "Wahai tabib," jar Ahmad bin Hambal, "aku sakit ini, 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 ini." Jadi ujar nang mengawal sidin, "Kanapa pian sih mengadu lawan dokter?" Ujar Ahmad bin Hambal, "Aku bukan mengadu, aku mengisahkan kekuasaan Allah nang terjadi pada diriku lawan dokter. Bukan mengadu kepada dokter." Nah, jadi ada perbedaan. Dan mengisahkan pun kada sembarang boleh mengisahkan jua musibah nang ada pada diri kita. Kita boleh mengisahkan itu kepada nang perlu dikisahkan. Siapa nang perlu? Amunnya sakit, dokter. Nah, termasuk nang boleh kita mengisahkan penderitaan kita kepada orang-orang nang kita anggap arif. Nah, orang-orang nang kita anggap saleh, sehingga dia bisa memberikan jalan keluar kepada kita. Ini kaya apa, Tuan Guru? Atau kaya apa ini, Bib? Ulun dapat musibah ini, ini, ini. Kaya apa caranya supaya nyaman jalan keluarnya? Nah, itu boleh aja mengisahkan macam itu. Tapi jangan sampai sifatnya pengaduan. Kalau mengadu kepada manusia, hal yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bedanya sedikit antara pengaduan itu lawan pengisah, sedikit saja. Syikayah lawan hikayah. Kalau syikayah mengadu kepada makhluk itu, begitu kita kisahkan, pol hati ringan. Penderitaan rasa berkurang. Nah, itu mengadu ngarannya. Itu mengadu sudah. Itu sudah jadi dosa nang kaya itu. Kalau kita sekadar bekisah aja, tapi kada ada rasa berkurang beban kita, itu ngarannya bekisah. Jadi boleh kita mengisahkan apa nang kita derita ini, satu, kepada dokter, amunnya penyakit. Nah, dua, boleh kita kisahkan kepada orang nang arif untuk belajar kaya apa cara menghadapi musibah ini. Nah, itu. Keempat, sabar untuk tidak mengadu kepada Allah, kepada makhluk. Nah, mengadu kepada Allah adalah perbuatan yang terpuji. Kalau lawan Allah mengadu terpuji, diberi pahala. Ya Allah, ana marid. Ya Allah, hamba kada baduit. Ya Allah, hamba banyak hutang. Hamba ditagih urang situ kamari, ditagih urang hutang. Lawan Tuhan tangah malam mangadu. Itu dipuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Nabi Ayub alaihi salam mengadu kepada Allah dengan mengucapkan, "Anni massaniyad dur wa anta arhamur rahimin." Ya Allah, sesungguhnya aku telah ditimpa penyakit dan Engkau adalah Tuhan yang Maha Penyayang di antara semua penyayang. Nabi Ayub mengadunya kepada Allah. Allah bahkan memuji beliau, Nabi Ayub, sebagai seorang yang sabar. "Inna wajadnahu sabira," sesungguhnya Kami dapati dia, Ayub, sebagai seorang yang sabar. Jadi nabi-nabi Tuhan, nabi-nabi Allah Ta'ala, Sulaiman, Yusuf, Isa, Ayub. Nah, ini di akhirat kaina nang baampat ini akan dijadikan hujjatullah. Dijadikan hujjahnya Allah menghadapi makhluk-makhluk nang lainnya. Ada orang dihisab oleh Allah. "Kenapa engkau kada beribadah kepadaku?" jar Tuhan. Ujarnya, "Ulun pian garingakan dalam dunia. Ulun pian beri penyakit dalam dunia. Kada kawa beribadah. Pian beri sakit ini, sakit itu. Kayapa ulun handak beribadah?" Allah berhujjah. "Mana sakitnya lawan Ayub, jar Tuhan, ikam? Ayub garing pada ikam, ini kawa haja beribadahnya. Ayub lebih sakit pada ikam. Kawa inya beribadah, ikam kada kawa lah?" Nah, jadi kada kawa orang nang garing-garing tu nang baalasan lawan garing kada beribadah tu kada kawa. Nabi Ayub ada manahaninya. Ada datang, "Kenapa ikam kada beribadah? Kenapa ikam melanggar perintahku?" Ujar Tuhan. Si makhluk ni menjawab, "Hamba kada Engkau beri kekayaan. Hamba hidup fakir. Kada kawa beribadah, mencari makan. Itu maungkusi ini, macam-macam." Ujar Tuhan, "Mana ikam fakirnya lawan Nabi Isa? Ni Isa bisi rumah haja kada ada, punduk haja kada diisi. Isa bajalan haja sehariannya. Kawa inya beribadah lawan aku, kawa inya taat lawan aku. Fakir pada ikam ini Isa." Nah, mantah lagi si makhluk nang baalasan kada kawa beribadah dengan sebab fakir. Datang lagi makhluk, "Jar Tuhan, napa ikam kada kawa beribadah lawan aku? Napa ikam kada kawa melaksanakan perintahku?" Ujar si makhluk ini, "Ulun, ya Allah, jadi pembantu dalam dunia. Nah, melayani tuan, tuan handak makan, sediakan makanan, tuan handak ini, sediakan ini, kada kawa lagi beribadah." Ujar Tuhan, Nabi Yusuf berapa puluh tahun jadi pembantu. Tapi sedikit pun Yusuf kada pernah lingah lalai beribadah kepadaku. Yusuf baumuran jadi pembantu di waktu masa mudanya. Yusuf pun diulah hujjah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada yang datang kepada Allah baalasan, "Ya Allah, hamba kada kawa banyak taat lawan Engkau karena Engkau kebanyakan memberi hamba ini harta. Engkau beri hamba nikmat kebanyakan, jadi kada kawa lagi taat, mengurusi nikmat tu haja." Jar Tuhan, "Mana ikam sugihnya lawan Sulaiman? Mana sugihnya lawan Sulaiman? Sulaiman ni sugih pada ikam, kawa inya taat lawan aku. Ikam sabilah bulu batis Sulaiman ja kasugihan ikam nitu." Kada kawa si sugih ni baalasan di hadapan Allah kalau karena dia kada taat karena sugihnya. Ada nang pejabat datang, "Napa ikam kada kawa beribadah?" "Hamba jadi pejabat, banyak maurusi rakyat, kada kaubar." Sulaiman tu, jar Tuhan, raja, burung gin diurusinya, samut anak buahnya jua, angin anak buahnya jua, samuaan diatur Nabi Sulaiman, kawa maatur, kawa beribadah kepadaku. Jadi kada kawa hamba-hamba Allah ini baalasan dengan apapun kalau soal malasnya, kulirnya beribadah ini. Karena Allah punya hujjah. Tujuan Allah Ta'ala menguji hambanya tiada lain adalah agar mereka mau merendahkan diri kepada-Nya, memohon agar dihindarkan dari ujian tersebut dan diberi kekuatan untuk melaksanakan perintah-Nya serta menjauhi larangan-Nya. Salah satu apa Allah itu menguji hambanya supaya hamba ni mendekat lawan Allah. Amun kita nih dapat musibah, lalu kita berdoa lawan Allah, mengadu lawan Allah. Nah, ini pas nang dikehendaki Allah yang macam itu. Allah memberi kita musibah supaya kita ini mengadu kepada-Nya. Allah berfirman, "Wasbir wa ma sabruka illa billah," dan bersabarlah hai Muhammad, dan tiadalah kesabaranmu itu melainkan dengan pertolongan Allah. Jelas sudah kita kada akan bisa sabar kalau kada ditolong jua oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Innallaha ma'as sabirin," sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar. Seseorang disebut sebagai seseorang bersabar di jalan Allah jika dia mampu menanggung semua jenis gangguan yang dia terima di dalam melaksanakan perintah Allah. Gangguan dalam menjalankan perintah Allah pasti ada gangguannya. Nah, bila kita kawa sabar, mampu menanggung semua jenis gangguan ini, termasuk dalam innallaha ma'as sabirin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sewaktu bulik peperangan dan sidin menang dalam peperangan itu, banyak nang didapat harta, harta pampasan perang. Sidin kumpul sahabat, sidin bagi harta pampasan perang tadi. Nabi kita membagi kada rata, ada nang sedikit beri sidin, ada nang banyak diberi sidin, ada nang kada diberi sidin sama sekali. Nah, ada nang menggerunum, "Wah, ini kada adil. Rasulullah kada adil membagi." Mendengar itu Nabi kita berkata, "Yarhamullahu Musa, yarhamullahu akhi Musa. Nah, laqad udziya bi aktsara min hadza fasabar." Nah, sabar Nabi kita menerima ucapan-ucapan orang demikian. Padahal ini Nabi, Nabi ini gerak-gerik beliau tu wahyu. Kada ada nafsu, wahyu. Ada nang menyambat, "Oh, kaya itu kada adil bagian Rasulullah." Marahlah Nabi. Kada marah. Nah, di sini menunjukkan kesabaran, kesabaran Nabi kita. Kita sambat orang kada adil, sarik kita lah. Maka bujur kada adil kita ini. Nah, kaliwatan ngarannya. Sambat orang kada adil, sarik. Nabi haja sambat orang kada adil, beliau kada sarik. Padahal sidin maha suci daripada kada adil itu. Padahkan orang Nabi kita majnun, gegilaan. Padahkan Nabi kita tukang sihir. Padahkan Nabi kita tukang tipu. Kada pernah sidin tanggapi. Nah, kada pernah sidin menanggapi hal-hal nang macam itu, menunjukkan kesabaran sidin. Seseorang disebut sebagai seseorang yang bersabar di jalan Allah jika dia mampu menanggung semua jenis gangguan yang dia terima dalam melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan-Nya, serta menyadari bahwa kesabaran tersebut bukan berasal dari dirinya, tetapi atas pertolongan Allah dan karunia-Nya semata. Manfaat dan keutamaan sabar. Sabar memiliki beberapa manfaat dan keutamaan sebagaimana disebutkan dalam berbagai akhbar dan ayat. Pertama, orang yang sabar akan mendapatkan pahala yang tak terhitung dan tanpa batas. Allah Ta'ala mewahyukan, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Hanya saja, sesungguhnya hanya orang-orang yang bersabarlah yang akan dibalas dengan pahala tanpa batas. Jar Nabi kita, Allah berfirman dalam hadis kudusi yang artinya, ujar Tuhan, bila aku mendatangkan bala kepada hambaku, baik di badannya atau di hartanya atau di anaknya, nang kuberi bala, nang kuberi musibah, dia hadapi demikian itu bala dengan sabrun jamil. Nah, dia hadapi bala-bala musibah dengan kesabaran nang iluk, kesabaran nang tidak ada mengeluh, kesabaran nang kada ada keluh kasah, kesabaran nang kada ada mengadu-ngadu. Ujar Tuhan, istahyaitu minhu yaumal qiyamah an ansiba lahu mizana. Aku, jar Tuhan, di hari kiamat kaina malu untuk menghisab amal ibadahnya. Malu menghisab amal ibadahnya. Kedua, orang yang sabar akan mendapat pahala yang jauh lebih baik dari amalnya. Sebagaimana wahyu Allah, "Walanajziyannal ladzina sabaru ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Dan Kami pasti akan memberikan balasan kepada mereka yang sabar dengan pahala yang lebih baik dari apa yang telah mereka kerjakan. Kita sembahyang. Dalam sembahyang kita sabar. Nah, pahala sabar tuh ganal pada pahala sembahyang. Kita membaca Quran, tapi sabar. Sebelumnya sabar, waktu membacanya sabar, sesudahnya sabar, ganal pada pahala membaca Qurannya itu. Ketiga, orang yang sabar merupakan para pemimpin yang dapat memberi petunjuk. Allah mewahyukan, "Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru." Dan Kami jadikan di antara mereka pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk dengan perintah Kami ketika mereka sabar. Dalam Al-Quran, Allah menyebut kata sabar lebih dari 70 kali. Adapun keutamaan sabar yang tersebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antara lain, "As-sabru nisful iman." Sabar adalah setengah daripada iman. Iman ini dua, pertama yakin, kedua sabar. Kalau sabar separuh sudah iman, setengah. Hadis riwayat Abu Nuaim dan Khatib. "Man u'tiya hazzahu minal yaqin was sabri lam yubali ma fatahu min qiyamil lail wa siyamin nahar." Barang siapa telah dikaruniai keyakinan dan kesabaran, maka tidak peduli berapa banyak qiyamul lail dan puasa sunat yang terluput darinya. Inya garing. Kada kawa puasa siang, kada kawa sembahyang malam karena inya garing. Tapi inya terima garing itu dengan sabar. Nah, Allah kada peduli nang inya kada sembahyang malam. Allah kada peduli nang inya kada puasa sunat siang hari. Kenapa? Karena inya sudah punya sesuatu yang lebih baik, ialah sabar. Sabar adalah salah satu harta simpanan akhirat. Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang iman, beliau bersabda, "Huwas sabru was samahah." Iman adalah kesabaran dan suka memaafkan. Hadis riwayat Ahmad, Tabarani, dan Ibnu Hibban. Jadi sabar. Orang nang kawa sabar itu disebut sabir. Sabirin jamaknya. Nah, sabirin ini orang nang sudah otomatis sabar. Ada hal-hal nang kada menyamankan lawan inya, otomatis sudah inya sabar. Ini disebut sabirin. Sebelum kita kawa demikian, kita disuruh tasabbur. Tasabbur ini artinya napa? Mengusahakan sabar. Kita kada kawa langsung menjadi sabar ini, punya sifat sabar. Tasabbur ini apa? Mengusahakan supaya sabar. Nah, dapat musibah, dikarasi, dipaksa supaya sabar. Nah, itu ngarannya tasabbur. Kalau sudah itu berjalan beberapa kali, hanyar kawa sabar. Dan lagi, sabar ini perlu kepada sabar. Sabar ini perlu kepada sabar pulang. Kita harus sabar dalam sabar. Arti sabar dalam sabar itu napa? Kita kada mengisahkan kepada orang lain tentang kesabaran kita. Nah, itu ngarannya sabar di dalam sabar. Kada mengisahkan kesabaran nih kepada orang lain, itu lebih utama lagi. Itu sabar di dalam kesabaran. Kadang-kadang takisahkan kita mau, aku sudah tuhuk bersabar, lalu nah takisahkan tuhuk sabarnya itu. Padahal kalau kita sabar di dalam sabar, kada mau menceritakan sabar. Nah, menyimpan sabar sedalam-dalamnya adalah merupakan sabrun fis sabri. Setelah mewasiatkan kesabaran, Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala anhu berkata, dan bersyukurlah dengan sempurna dan dalam arti yang luas. Maksudnya adalah agar kita selalu bersifat syukur.